Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder LS 17 op Plattdüütsch. Ja, ik bün wedder hier in Sosnovka op mien Hoff ankamen. Un ik hebb ja nu ene Ladung Getreide, hebb ik. In den Getreidespieker dor henbrocht. Un den Rest hier, den wull ik woll, dor mutt ik rin. Den wull ik hier woll laten. Dat lohnt nich, dor noch mit hentofohren. Oh, dor is en Ballenlager. Dor hebb ik dat Ballenlager von sehn. Oder dor kann man Ballen verkopen. Hebb ik schafft. Hebb noch een kregen. Ik wull hier ok ja woll Dor kummt vör dat Frageteken. Ja, hier kannst du. Op de anner Siet kann man drünner fohren, ja, dat weet ik. Okay. So, dor is en Ünnerstand, dor kann ik dat Wark ünnerstellen. Ja, un wenn dat nu na mi geiht, wull ik dor woll geern Ballen von maken. Ik hebb 24.600. Ik mutt eerst mal in de Garage kieken, wat ik överhaupt hebb. Ik weet gor nich, wat ik hebb. Twee Treckers. Entschuldigung. Gung nich anners. Ik hebb gor nix. Ik hebb nich mal en Ladewagen. Un wenn ik mi so 'ne Presse kopen will. Wo is denn dat Wark hier för de Ballen? Dor. 58.000 bruuk ik, üm 'ne Rundballenpresse to kriegen. 102.000. Ja, denn mutt ik sehn, dat ik de krieg irgendwie. Also, ik mutt jetzt 58.000 Öcken verdenen, so gau wie mööglich. Geld opnehmen bi de Bank kummt för mi nich in Frage. Wacht mal even. Dat will ik ok noch even. Denn will ik mal wat anners kieken. Ik will mal Hier sünd ja genügend Feller. Denn will ik doch mal even kieken, of ik hier nich wat arbeiden kann. Mal 'n beten um Arbeit bedeln hier. Dat is hier moi. Dat weer ja moi, wenn man hier wat verdenen kunn. Ja. Wat krieg ik dor denn för? 4000. Dat is ok en moiet grotet Ding. Kopen kann ik de nich, aver Wi maken dit mal. Ja. Hier bün ik flott. In de Hoochdüütsch bün ik noch gor nich so wiet, dat ik en Mission maken kann. Aver denn köönt wi hier ok uns mal en beten de Geräte ankieken, ne? So. Woll goot. Utklappen dat Elend. Oh Gott, oh Gott. Ik heff bloots 11 Minuten. Mal tosehn. Dat ok in de Butenansicht. Knarrt ganz fein hier. Oh, wat? En Gröver vör. So. Stopp. Richtig. De drin. Vergröttern. Automatisch. Dor geiht los. Los geiht. Oh, gauer kann de nich. Ik heff bloots noch, nee, 10 Minuten. Oh. Ja, denn man Halleluja. Ja, 60.000. Kann man hier, gifft dat hier Holt? Ik kann ok ja en Busch platt maken. Denn mutt ik mal sehn. Dor mutt ik mal kieken, wo dat naher wieder geiht. Ik weet, dor kamen ok ja mehrere Missionen achter'nanner. Denn weer dat ja ideal, wenn Gott, dat is aver eng inholen. Wenn man doch poor dusend vun kriggt. Also, ik heff bi't Anspelen bi LS Simp denn sülke Missionen fohren dor, bi Eifeld, dat is mit Plögen losgahn. Un bit to'n Seien un so, ik glööv, dor sünd fast 20.000 tosamenkamen. Dat was aver ok en godet Stück, dor hett en Tiet bi seten, ne? Ja, kiek, is Hälfte fertig. Dat schaffen wi dicke, du büst. Ja, dat mit disse Mission hier, dat finn ik ja beter. Wie fröher. Fröher müss man ja immer 'ne Palette von een Steed na 'n anner fohren un kreeg dor 20.000 Euro för. Dat weer ja immer Blödsinn, finn ik. Aver so wie dat nu is, is dat Optimal. Un gliek mal wat för sien Geld, wat Vernünftiges un dat is al goot. Oder ik leen mi, ik will dat nich lenen, ik will mi dat kopen. Lenen is to düer. Mal kieken, wenn wi dat hier fertig sünd, wat denn, wenn sik dat denn lohnt, denn leent wi, aver wenn sik dat nich lohnt, denn will ik dat nich. Oh, ik bün richtig mööd. Un rüm mit den, dat letzte Deel. So, wi sünd dör. Hier gifft ja noch wat extra foort. Un dat Gras wasst ok foort wat beter. Ja, kumm. Kumm, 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 kumm. Fertig. 6000. Dor kann man ja mit leven. Ja. Mal kieken, wo geiht wieder? Köönt wi noch wat maken hier? Hier is nix mehr to doon. Torügg. Wo gifft denn hier noch wat to doon? Dor achtern weer noch Getriede noch in'n Dösken oder hier? Ja, dat is, wenn man so, also, wie, ne, Tagelöhner op Platt, weet ik gor nich. Oh. Hier, dor is ok noch wat in de Naberschop. Dor mal. Aver laat mal hier kieken, wat hier is. Beten rückwärts fohren hier. Nich, dat ik dor noch mit mien Wagen in de Bredouille kaam hier. So. Ja, hier kann man seihn. Dor gifft 5000 för. Genau, dat maakt wi ok noch even. Un denn, jo, dat doot wi ok noch even. Losleggen. Hier sünd Stuffels drop. So, hier is so'n Streier, dor weet ik jetzt nich, wo. So, wa? Aver genau. Fre'e Sicht hier maken. So. Denn verstah ik dat ja richtig. Denn mutt man hier eerst. Gülle drup jagen, wenn man optimal will. Denn mutt man plögen, grubbern, seien un denn mutt dor noch Dünger op. Wenn ik dat all richtig verstahn. Aver denn sehn wi denn ja, wo dat warrt. Wi lehrt ja noch. Ah, kiek, is de Hälfte hebbt wi al. Dat warrt ja wat. Dat warrt wat. Dor achtern is noch Getriede. Dor mutt ik fragen, of wi dat naher noch döschen köönt. Dat is ok fein dicht dorbi. Ha, GPS is ja wat Moies, ne? Bruukst nich stüren, de maakt alles sülvst. Tempomat drin un los geiht. Ah, kiek, jetzt fehlt noch. Wenn wi boven sünd, hebbt wi 't. En beten torügg, denn passt dat. Wo lett de denn vun binnen? Noch gor nich keken. Aha. Oh, de hett en Bifohrersitz. Kannst mit twee Mann opfohren. Of dat ok geiht? Seimaschinen ankieken. Wow. Ach, langt nich ganz. So, de Rest. Dick, na, kumm her. 5000, ah, ok, ja, 6700, dat mutt ik mehr vergeven. So, jetzt hebbt wi 37.000. So, bevör dat denn 1000 fehlt us noch. Aver dat maakt wi denn in'n nächsten Deel, ne? Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm so oder nich, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.